Guys, katong luka di mam ranggelam porke gelam upag baji ko pom nidung. Sampai bagi dulu ko ulang ko porke gela. My dear friends, ngoluk supag di mam bajilet tu bong. Ngoluk sirok morning so ngoluk sembing doye bong. Oke friends, seko sampel ekoloko dodagzi apung komen bilang deh. Video sam segolong madubong. Bye bye friends.